Huriani tuhata, tapasadama rohata, tapukama parminggota di manugoton, maret de mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi perbadia na tumepalangit dohot tanoon,
Amin. Lehon ma tu Jehovah hamuliaon ni kuarna, marsoba mahamu tu Jehovah mamake pakaian na marhadohoan. Haleluya. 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 Martangi yang mahita ali Tuhan debata amanami na di Banua Gijang di papatar hodo dirim merhite-hite hatami naung dohot dohami di halomohon roham marhite sian panesam di dosa nami atong papatar madirim turohanami asa hutadahami ho jala asa hutangihon hami suarani anakmu jala asa husalo hami to di perbadia marhite-hite anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangiho kamu ma patik ni debata patik perjulu ahudo Jehovah debatam ninna debatata dan jadi marakup ahu bahenomu debatam dia do lapatan ni odo ikon ubiar rohata jala humolong jala upos mida debata asa mida nasa naadong atong rak mangidogugu masita siat Tuhan debata lahon mangulahon patiki ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahobart patikmi. Amin. Tapauduk bima rohata diadupan ni Tuhan debata tatopotima dosata nagudangi ali amanami jala debata nami na di Banua Gijang
para siroha na sumurung midahami, hupart hatutuhami, jala hutopoti hami do dosa dohot pangalason nami nagudangi di julum. Tatap hami marhite-hite asini roham, jala sesama dosa nami saluhutna, ala ni pakokop ni anak halongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si panguluhami. Amin. Laos tabigima baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Para siroha jala pardengkan basa do Jehovah, lebat tarimas jala para siroha gudang. Dang dibahet tuhita hobbar tuakka dosata, jala dang dibalosot tuhita hobbar tuakka hajahatota. Songon asini rohani ama-ama mida akanakna, asini rohani Jehovah diakka nama kabiari ibana. Hasangapon ma di debata dari kijang. Amin. Hatani debata epistel di parminggota di bagasan sadarion tersurat di evangelium ni si Markus bidusada ayat 40 sarodi 45 marsori-sori mahita majaha. Jadi Roma sadahalak nahuliton tujuluna dilehelik jala disobba maibana huut maddok mulunau luho tarpamalupodo au. Jadi asima rohana disurdukon matangana dijama maibana laos dogma naolo doau ias maho. Jadi pitorlok kang ma huliti sian ibana gabi iasma dagingna. Dungi gogoma ibana dikopai jala manigor di palahoma. Nin nama madok ibana jagaho sotung di pabuahoi tu manang ise. Alai lahomaho patuduhon ma dirim tumalim dungi pelehon ma napinatikon ni si Musa ala naung malupo bahen panidangion tunasida. Alai dung lahu ibana dibuka ma para rosa di pasar mahatai pola terbaik ibana bebongo tuhutai dina papatar jadi di luar diinganan nasumunding nama ibana laos roh halak sian desa naului manopot ibana. Ido sahatna mertua do halak nau begi hatani debata jala nau piopsa. Amin. Los niros Tuhan dia
tidak koma hapor siaw tai songon nahina tidak koni dongata sa hapor siaw di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugu na suatu dosan na tumapalangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasedai imana tinubuon ni si Maria na gabi-gabian siat to di perbadia adorak soa bubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus nama te terpazal do ibana di hau pinorsila na tuat tubanua toru dung ditanom na mula mangulu di hari patoduhon nama naik tu surgo laho undul tu siamun di debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana paimamulok sugutu tanoon manguhumi halak na mangulu dot namate au porsea di todi perbadia jalarong sada huria na badia huria hatopani ala Kristen akan badia do dihasasani dosa do dihatai nama dok mula mangulu sugut daging ni halak naung mate do dihangoluan na sora sudah amin.
Kabikima tikting namasa di huriata di bagasan saminggo. Tikting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Minggu Patuluhon Dung Epipanias 21 Januari 2024. Topik minggu, debatado habosatta. Kosok sada. Rencana paujakon Pendeta Herlina Burusiregar. Dohot paberhaton Pendeta Rospita Burusi Hombing. Kosok sada titik sada. Hobar tu surat Sian Preses Distrik 8 DKI Jakarta tanggal 21 Desember 2020. Rencana paberhaton inang Pendeta Rospita Borusi Hombing STH dohot paujakon inang Pendeta Herlina Erianti Borusi Regar STH naeng di Patupa di hari Minggu tanggal 4 Februari 2024 ima di permingguan pukul 10 WIB di HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Kosok sada titik 2. Songon dalan madok mauliate nirohatta tu inang Pendeta Rospita Burusi Hombing STH di huriatta nasalilingon tapasahat ma hamuliateon nirohatta marhite peleatta duksipul jamita tujolo ima di permingguan manugut arian dohot botari songonima pinabotohon di huriatta pinangido tu wilayah dohot kategorial molo adong natarukap rohatta be songon hamuliateon ni rohatta boima tapasahat ma ditiki acara paborhaton dohot pangojakonon ditiki ramatama moliate kosok sada titik tolu duksidung permingguan pukul 10 WIB patupaudo acara ramatama di ruang serbaguna pinangido tu perwakilan wilayah dewan-dewan dohot kategorial asaroma madohoti acara ramatamai kosok sada titik opat hobar tu surat Sian Preses Distrik 8 DKI Jakarta tanggal 21 Desember 2020 rencana paborhaton inang Pendeta Ruth Betty Boru Panjaitan STH dohot paujakon inang Pendeta Rospita Burusi Hombing STH naeng di Patupa di hari Minggu tanggal 11 Februari 2024 di permingguan pukul 10 WIB di HKBP Kebayoran Selatan. 02 Padidion Nabadia merhadomuan tu acara bisa sambut pendeta di hari Minggu tanggal 4 Februari 2024 Padidion Nabadia di bulan Februari di jadwal siat tanggal 4 Februari 2024 di perminggu pukul 10 WIB tu hari Minggu tanggal 11 Februari 2024 di permingguan pukul 10 WIB perguruan dohot pendaftaran di hari Jumat sia Februari 2024 pukul 10 WIB asa dibuan surat pengantar sian penatua wilayah fotokopi akte nikah dohot fotokopi akte lahir 03 nomor bagas 03 titik sada tik paduaon naeng majalo pasu-pasu perbagason ma Ipan Palti Hamonangan Limbong anaknya mata Dr. Annus Jasmine Limbong Nahinan tubuh ni inata Dr. Anda Bontang Borunai Baho Nahinan Sri Kasih alamat Jalan Kamboja nomor 10 Sia Tanjung Barat Jakarta Selatan masuk wilayah sada ruas ni HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu dohot orwanna Elona Meita Boru Situmorang Boru niamata Manginte Situmorang tubuh ni nata darti ruas ni HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu alamat
Jalan Gongseng Raya, nomor 44 Cijantung, Jakarta Timur. Pamasumasuon Patu Paun di hari Sabtu tanggal 27 Januari 2024 pukul sia wib di HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu 04 Ruas Nabaru nunga di jalo gabe ruas huriaon di hari Minggu sadarion 21 Januari 2024 ima a keluarga Johnry Silaban inatai Juliana Camelia Boruna Pitupulu dohot 2 danak alamat Jalan Siaga 1B nomor 5 Sia Pejaten Barat Pasar Minggu masuk wilayah 8 nomor registrasi jemaat 08 Pitu Onom Walu pindah sian ruas HKBP Resort Sutoyo Distrik 8 DKI Jakarta. B. Keluarga Ependi Panggabean Inatai Mary Ganda Borsima Jutak dohot tolu dak danak alamat apartemen Tower Sakura Kalibata City lantai 15 AH Kalibata Pasar Minggu Jakarta Selatan masuk wilayah Sia nomor registrasi jemaat 0 Sia Sada 26 Bida Sian Ruas HKBP Palembang Resort Palembang 05 dak danak nasorang di bahasa-bahasa hotu hatta do sadadak danak bawah di hari Rabu 17 Januari 2024 tu keluarga Anggiat Hutomo Putra Rambe inatai Melinda Hermenia Borsitanggang alamat Jalan TB Simatupang RT 003 RW 001 Cilandak Timur Jakarta Selatan masuk wilayah 12 Hipasdo dak danahi songoni nang natorasna tikting naso jinahahon dohot perhepengon ni huriatta boy mata jaha di tikting naung di parade ni huriatta songonima tikting dihita di bagasan saminggon horas.
Marede mahita puhut pasahaton pilihan sadaa dohot sadabi. Taidehon ayat sada. Damiani debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hatani debatana gabe turpuk jamita di mingguta sadarion dienet sian
Pesalmen 62 ayat 6 sahatro di ayat 10. Pesalmen 62 ayat 6 sahatro di ayat 10 hujah hamadihita amang inang tapai hutihut ma di bagasan rohata. Holan tu debata maho marhuraja ale todiku aisian ibana ro sihirimoku. Holan ibana do partano batoaku dohot hatuauku haporusakku dang tagamon humordit au. Guru di debata do hatuauku dohot hamuliauku partano batoan ni hagogooku marhaposan tu debatado au. Sai marhaposan tu ibana matoktong nang hamu ale dongan jolma. Usehon hamuma rohamuna tu jolona debatado haposata. Hosa sabingdo iyang gojolma manisia. Gabus do anak ni bawa nang nasangap. Mukal tu gijang di bagasan tibangan. Sian hosa do nasida luhutna. Unang mapangasahon hamu pangarupaon. Jala unang hagijakon hamu nani dobo. Unang mangapian rohamuna digadda-gaddani sinamot. Sahalido makuling debata, dua halido ihubege. Saguru di debatado hagugoon. Jalagok dihodo ale Tuhan asini roha. Ai di baloson hodo tuganup jolma hobar tu pabahenanna. Songonima sahat ni turpukta. Horas madihita. Nunga macai takas tapai hutihut hamu amanami inanami. Hatani debata nagabe turpuk jamita. Di tonga-tonga ni parmingguota sadarion. Namanugi hok kita asatoktong marhaposan tu debata. Allah tempat perlindungan bagi kita. Totu di pardalanan ningolu taon tasadari do amanginang nasoholang hitaon siana kahasusaan di ngolutta. Nasoholang diri taon sianaka baru kilon. Nasoholang ngolut taon sianaka sitaonon. Rodoi sude uju manapaki hita, uju mangalakka hita di pardalanan ni ngolut taon. Jala memang tuhat taipe dakya di dok tuhita molo di hutoko au holam marsonang-sonang mangolum. Tuhat taipe dakya di dok tuhita molo radeho makaporsea yau hibul roham ngolum di pasahat to tuau. Dang jupang be parukilon dang jupang be sitaono dang adong be masalah niado pamu di tonga-tonga ni ngolum. Takya di dok tuhani tuhita songoni. Gariada tahe di paingot do tuhita. Lam jonok lam hibul lam satia lam tapasahat diri taon tuadopan ni debata gabesi huton ibana hita di pardalanan ni ngolut taon. Nasa nagiot mangihut tonau disoadahon madirina dituhuk masilang natu ibanai diihuton ma au.
Didok disi hamu amanami inanami, justru ketika kita sudah menyerahkan seluruh kehidupan kita sungguh-sungguh ke dalam tangan Tuhan, sailam tapeleho diri tahun tua dopan ni debata menjadi pengikut Tuhan yang sejati. Sailam togunang hapor seau tahun maradopon Tuhani didok sailam mikoradedo hitamanuhuk silang ni Tuhani. Sailam radedo hitamanuhuk kakaparukilon di tonga-tonga ni ngulut taon. Sailam radedo hita untuk memikul beban berat di tengah-tengah perjalanan kehidupan kita ini ketika kita sudah menjadi pengikut-pengikut Tuhan itu. Jadi halak namangi huton Tuhani memang dangga besai mulus pardalanan ningoluna. Tinggal tenang mahibana sudera de dang adong rintangan rupani, dang adong persoalan rupani, holam marsonang-sonang manguluna. Manatap majo hita hamu amanami inanami di pardalanan ningoluta di tahun 2020 naung tasal puhoni. Adong dosia tonga-tongatan waeng nabarani maka tidak ko memang. Holam marsonang-sonang dongoluku di tahun 2020 nasal pui. Tung seheama au tangis, tung soheama adong paru kilo ro, tung soheama adong nama ngarsahiyau, tung soheama adong nama kaciti rohakon. Adong sia tonga-tongata hamu amanami nanami. Berarti memang sudidu hita maka tidak kon. Saya dong doa ka persoalan ni parnguluot ta adopi. Saya dong doa ka arsak ni roha ta adopi. Saya dong doa pia ka parukilon. Saya dong doa pia kasih taonon. Si pataro mai sia dirita sadiri. Si patamarsak kita alani iana kota. Si patamaleng-leng ati-ati ta alani dongata. Si pataon, si pataan itu kan. Hima perdalanan ningulu niakan aporseai. Tak kaya HP mulus-mulus saja perjalanan kehidupan kita ini di dalam dunia ini Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus. Alanido ubena behado hita ditiki di loas debata hita marukil, di loas debata hita marsak, di loas debata hita melihat setiap peristiwa yang terjadi dalam kehidupan kita ini membuat kita bobonosan, khawatir, takut. Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus. Sasitong nanian akahalak na porsea na polin rohana yang sungguh-sungguh percaya kepada Tuhan itu daodo isian akabiar ni roha hatahuton ganggu ni roha busi saon kekhawatiran di dalam kehidupannya. Alania ala memang di baga-bagahon debatado tuhita pangaramotionna, di baga-bagahon debatado tuhita padonganionna. Dakea di pasobu debata hita HP uju marukil hita. Dakea di pasobu debata hita HP uju adong nama ngarsai rohata. Uju adong yang membuat pikiran kita kacau balau, galau di tengah-tengah kehidupan kita ini. Dang marsobu-sobu HP debata maradopok kita hamu amanami inanami. Dia menjanjikan perlindungan kepada kita. Dia menjanjikan ketenangan jiwa kepada kita semuanya. Dia menjanjikan pertolongan kepada kita. Alai tua kahalak namar sigatung tu ibana. Dia kahalak namar haposan tu ibana. Dia kahalak namar haporusan tu ibana. Dia kahalak na sungguh-sungguh memang pasahato dirina tu ibana. Naso marsigatung tu hagogoon ni haportibionon. Naso marsigatung tu wakana sana adong di tonga-tonga ni portibion.
Tuhan menjanjikan kepada mereka perlindungan. Di baga-bagahon do tuhita, padonganion dohot pangaramotion hamu amanami inanami. Dan itu yang menjadi jaminan kepada kita. Tung rope hali suksung baga mananga hape taho. Hebe-hebe. Tung saborat niaka persoala petaho ta adopi. Tung saborat ni paru kilo petaho ro soson di pardalanan ni ngolutaon. Dang ganggu behita, dang mabiar behita. Ai dongaku do debata. Ai au do jauh badebatam. Nama niop tangamu siamun. Jalan nama dok tuho unako mabiar. Audo mangurupi. Itu janji Tuhan kepada kita. Itu perkataan Tuhan kepada kita. Atong puasa do pesai mabiar hita. Atong puasa do pesai tahutan hita. Atong puasa do pesai bobonosa kita di tonga-tonga ningolutaon. Si pata memang tahilala. Tungso adong Tuhan irap dohot kita. Ala memang macai dog si taonon di tonga-tonga ningulut taon. Iya kan acap kali kita merasa memang bahwa Tuhan itu jauh dari kita. Jot kita makilala di pasobu di bata hita. Ido bena meloro si taonon itu hita. Oh Tuhan marah mangoi mahita kan. Mangoi amang. Ora dunga-dung ni hal kita hidup tong tabahen. Kita lupa bahwa ternyata Tuhan itu setia kepada kita. Marsak peholas peroham marukil peho, engkau gagal, engkau berhasil, sehat, sakit dan lain sebagainya. Dalam setiap kondisi kehidupan kita ini, Allah itu setia bersama dengan kita. Dia tidak pernah meninggalkan kita, dia tidak pernah menutup matanya sedetik pun kepada kita. Tangannya yang kuat, yang penuh kuasa itu selalu terulur bagi kita semua. Persoalannya ketika Tuhan mengulurkan tangannya, acap kali kita menolak itu. Sai ditogihon Tuhani hita alai tok tong do mangalo do hita tutuhatai alaniaha jut tita marhaporusan tu pikirata tu dirita tu portibion tu jolma hape di dok marhite turpukon sudei parsatoki na doi nalao salpu doi tading doi sude. Segala sesuatu yang ada di dunia ini semua akan berakhir, tetapi yang kekal itu hanya Tuhan kita itu. Olah debatado. Jika dia adalah Allah yang kekal, jika dia adalah Allah yang setia, sasitong nanian. Ujuroa kaparsorioni, ujuroa kaparukiloni, dang tujol mabehape au marsigatung. Dang tunasa arta di haportibiono BHP au marsigatung. Mempercayakan semua persoalanku, semua kemelut hidup yang aku hadapi kepada dunia ini. Alai ikon tu debatado au hapero. Odo na dipaingot parpesalmen tuhita. Marhite Raja Daud hamu amanami inanami. Dia menyaksikan memang bahwa perjalanan hidupnya tidak pernah lepas dari persoalan, dari penderitaan, dari ancaman. Alai di sido di hati dakon ibana, patar doa sini rohani debata, hagogo on dohot huaso ni debata, naso heama nadikon ibana. Tajuba mejo makilalahon nuaing pakilalahon ni Raja Daud hati hai. Dari mulai pemilihan Allah, dia menjadi seorang raja di tengah-tengah bangsa itu. Bangsa nahina holongan di debata. Kebencian itu langsung muncul dalam diri Saul. Dia merancangkan sesuatu yang tidak baik dalam kehidupannya. Hidup benar di buru-buru ibana. Dan yang paling menyakitkan adalah
Ketika anaknya Absalom itu merancangkan yang tidak baik untuk meruntuhkan Raja Ona, menggulingkan dia, kan gitu. Tang sia jol mahape. Tetapi niat jahat, kebencian itu malah datang dari anaknya sendiri. Tak payah komanuaing sungguh dia do pergumulan ni dirina. Bagaimana dia bergumul ketika dia harus menghadapi anaknya yang berkhianat kepada dirinya juga di seputaran istana itu ketika itu juga banyak. Alanido borak memang dia dupi ibana hati hai. Tetapi di tengah-tengah pergumulan itulah dia menghadap kepada Tuhannya. Porsea do ibana di padonganion dohot di pangaramotion ni debata. Alanido dakolan naing diri na hape makilalahon dohot makati dakon bahwa hanya Allah perlindungan kita di tengah-tengah kehidupan di dunia ini. Ido bena ditogiho kita hamu amanami inanami asa tok kita makilalahon. Nah debatado hape haposata hanya Allah satu-satunya yang kita percaya yang memberikan pertolongan perlindungan. Pandongan ion dihitaon ganupari ganup tiki. Takola ditiki marsak kita. Ditiki marlas ni roh hape. Dalam situasi apapun. Hanya Allah yang menjadi perlindungan bagi kita. Jalan mangihut hamu amanami inanami. Firman ini juga mengajak kita. Sungguh dia do Raja David atau Raja Daud ini makilalahon. Dia merasakan ketenangan ketika dia berjumpa dengan Tuhan. Dia merasakan ketenangan ketika dia menumpahkan semua apa yang menjadi beban hidupnya. Apa yang menjadi pergumulannya, apa yang menjadi penderitaannya. Alanido tung hape nuaing nambah bobani hitamu amanami inanami. Apapun yang menjadi pergumulan kita sekarang ini, bagaimana kita juga mencurahkan itu semua kepada Tuhan kita itu dengan keyakinan. Adong madihita ketenangan batin, jiwa dan roh itu. Ai molo tudongak tahita marcerita satok kini doi. Itu kan? Tapabua manuaing holso ni rohata imada lae om menetuon tapa jojor manuaing apa yang menjadi beban kehidupan kita. Las dope rohata molo diapuli hita, las dope rohata molo ditangiak kok kita. Oh daung sipata gabe hohar do, gitu kan? Sipata hohar. Apa yang ngabur rohana tong pasahaton ibadah hirim rohana asai tangyakon diberikan semangat motivasi kehidupan. Ini juga menjadi pembelajaran bagi kita. Ketika ada orang yang menyampaikan pergumulannya kepada kita, peop mai. Iya si Maria peop do hatei jali pahusor-husor di bagasan. Unang saat tu dia. Ketika orang mau menceritakan pergumulan kehidupannya kepada kita, itu artinya kita dipercayai, dihaposi hita, nagabedongan naboi bertukar pikiran, ya kan? Janganlah mulo sitong napi nabuanai, mulo sitong manugion halak manangyakon, o si patadaong. Yang hanya menceritakan ubi. Jangan dari ni cok situ kan, kah lagi, kajol mai karena maloi. Dia hanya mengatakan ubi. Hape sahat tu jol mau nggak gabe? Daung, gabe kolak. Itu kan? Singkong, inadotong, singkong. Hape sahat tujol manu gabe kolak inna. Molo kolak berarti ngarong isi ada gula, ada santan, ada pisang. Kamu mau buat
ya kan? Nah, itu bahayanya. Makanya dok naking parsato kinan doi. Nggak patut, nggak layak dipercaya manusia ini. Tapi satu-satunya yang layak kita percayai itu nagabe haposatai imaholan debatado hape tuhatai do hape. Dunia ini juga akan berakhir, harta kita itu juga akan berakhir. Makanya jangan percayakan apapun kepada harta itu, kepada dunia ini, kepada manusia itu. Alai Roma hita tu debata, alahulan debata donatu memampukan kita gabeboy hita makilalahon ketenangan dalam menjalani hari-hari kehidupan kita ini. Meskipun ada beban berat bagi kita hamu amanami inanami. Meskipun marukil, meskipun kehilangan, meskipun marsahid, meskipun ada sesuatu yang berat kita hadapi di dalam kehidupan kita ini. Dang nama dok, dang riko biar kajol mau dihita riko dok. Dang madok dang riko be arta sinamo di tonga-tonga ni portibion riko dok. Alai unak kumolong roham di sisian tu hatai. Unang upor sea ako tu sisian tu debata. Alania sia debata doi luhut na kan gitu. Semua itu adalah datangnya daripada Tuhan kita itu. Alani hamu amanami inanami. Marilah memang masih panjang lagi perjalanan kehidupan kita ini. Unang say holan persoalatai na tapi kiri. Unang saya kaboban-boban ni parngoluatai na tapi kiri. Salpu do sudei hamu amanami inanami rap dohot Tuhani urupan na dohita untuk menanggung menghadapi itu semuanya. Pos ni rohaido dipangido debata. Hibul ni rohataido dipangido debata. Keyakinan kita itu yang diinginkan oleh Tuhan kita itu. Udah benar dipaingot tita nuaeng. Songon parpesal meni mahitaon. Tapaingot tatogi hodakola diri tahape alai iana kotai dongatai. Semua kita ini harus sungguh-sungguh memang percaya holat debatado hape na tahu haposata di tonga-tonga ni parngoluot taon. Alani do hamu amanami inanami sudido hita makalunguton dame sonang ni roha. Ketika kita menjalani hari-hari kehidupan kita ini. Songop pengalaman ni parpesal menon. Dihasi holi ibana do mardame sonang ibana. Dia bisa berdamai dengan anaknya, dia bisa berdamai dengan orang-orang yang mengkhianatinya, dia bisa berdamai dengan siapapun. Dan jupangi moloholan amarahnya, sakit hatinya, dendamnya, saimian di bagasan rohana. Alai asa lokangi, asa bolongi sian roha taon. Akabiar ni roha kekhawatiran itu tadi. Nama dodoni ngolut taon hamu amanami inanami. Roma hita tua dopan ni debata. Sailam tapajonok madirita tu debata. Sailam tahirim mahamu amanami inanami. Di pangurupion ni debata. Di asini roha, di holong ni roha ni debata. Asaboy hita toktong, mian, dame, sonang ni roha, dohot las ni roha, madalani ari-ari ni ngulut taon. Mula kita non, sian bagas joroon, toktong mamarkusori di bagasan rohata, Jehovah do haposaku, Jehovah do debataku, Allah adalah tempat perlindungan bagi aku. Molo debata do haposaku, dang jol maon portibion patupahon mananga hape tuau. Amin martangya kita. Mau liate ma Tuhan nungasa rohatam di tonga-tonga namia pala di tikion. Papos marohanamia satokto kami Tuhan mangihutok ko di tonga-tonga ni parnguluon namion. Molotung pesipata di luaso akaragam ni parukilon di luaso
Akaragam ni sitaono na mabahen marsak rohanami, mabahen bobonosan, mabir tahutan hami, dingulu namion ali Tuhan. Ho managabe haposan nami, ala kuhilala hami do tutu ali Tuhan. Pangaramotionmu, padonganiommu di hami, mamulus ari-ari ni parengoluan nami, sataon nasalpui. Nuaeng ale Tuhan, nunga 20 sada arima, hubolus sami di tahun na baru, tahun 2024. Ima hirim ni rohanami. Homa toktong nama masu-masu, madongani hami ale Tuhan. Molotung pesi pata, ro akanaborati, ro akka persoalani, ro akka parsahitoni ale Tuhan dingulu namion. Homa na toktong, nagabe partano batoan di hami. Homa na toktong, na mga rajay rohan ng pikiran nami sa luhut na. Asa unang hami ale Tuhan, mga sahon pikiran gogo arta, jolma, hapor tibionon, asima roham ale Tuhan di bata. Toktong mahona majuluani pardalanan nami, toktong mahona mamasu-masu sian habang sami, asa di bagasan sonang ni roha hami, asa di bagasan dame hami sa luhut na ali Tuhan, madalani ari ni parngoluon nami. Hupasahat kami mali Tuhan di bata. Sudia karuas ni huriam, toktong maramoti dongani pasu-pasu hami sa luhut na, siya nakadakdanak sahat tuaka natora sali Tuhan. Toktong mahwali Tuhan, na madongani hami sa luhut na asa, buhay hami, makilalahon sonang ni roha di pardalanan ni parnguluan namion. Pasu-pasu ganu nahuula hami si ganu pariali Tuhan, dalam mumay pasahaton ragam niya kajapalan nalomaki dingulu nami si ganu pari. Sahat di humadaging nang tod dinami molotung ado nga karuasmu na di bagasan na kaparsahito ni ali Tuhan, dijabu di rumah sakit, di dia penasida, dirawat ali Tuhan di bata. Surdu ko matangamu naguk huasoi na marmuliai, asa marhite yale Tuhan mamasu-masu ho dia kaubat si panganon si inumon nang istirahat na sida manang di dia penuaeng na sida li Tuhan dalam mumay mamakkulingi na sida asa toktong marpakirimon di asidot holong ni roham marhite Jesus Tuhan nami martangia kami tuho. Amen. Mari demahita tapasahat ma peliata. Oh
mahita jongjong tai deho mahayat sada. Sonang di lambung Yesus, sonang narotusi, unang mehoma biar lamanda motomi, tok di johon Yesus, sai ramah Tuhan, tadi kona ulaman, jalan siang, sonang di lambung Yesus, sonang narotusi, unang mehoma biar lamanda potoni. Tatang yang konma peliata tu di bata martangi yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na sauli basa na mauli utus. Hupasahat hami masian ni lehon mitu hami pelian nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa hupar haseang hami pelianon. Patibulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim, asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Na di banua gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai roma harajaonmu, sai saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami tu gihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasan dame calo hamu ma pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaurohon madamena tutodim.